grasol, dirion Iesu, ysbryd bendigaid. Dduw holl y lluog, derchafwn ein calonnau atat mewn cariad, derchafwn ein heneidiau mewn gweddi, derchafwn ein lleisiau mewn clod, i ti ffynhonell pob dawn a bendith, a bo'r clod ar gogoniant. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i roedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Gobeithio gewch chi fendith wrth gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai y fi'n byw mewn glad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheais dorfoledd iddynt, chwanegais lawenydd. Llawen hant oedd flaen, fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwr fel y nydd Midian. Pob esgyd a droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledi nhw wedi drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir
cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd y lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Ddoe, yr 8 ar 20 o Fedi, roedd hi'n ddiwrnod heddwch ryngwladol. A mae'r diwrnod hwn sy'n cael ei drefnu gan y Cenhedloedd Unedig wedi gadw bob blwyddyn ers 1982, gyda'r bwriad o hyrwyddo heddwch rhwng cenhedloedd a harmoni yn y cymunedau. Fe genir cloch arbennig, cloch heddwch y tu allan i ben cadlys y Cenhedloedd Unedig yn Efrog i gychwyn y diwrnod hwn. Mae'r cloch wedi gastio allan o ddarnau arian a gyfrannwyd gan blant o holl gyfandiroedd y byd. Mae'r cloch yn rhodd gan Gymdeithas y Cenhedloedd Unedig yn Japan ac yn ein hatgoffa ni o bris ryfel. Mae'r geiriau Long Live Absolute World Peace wedi sgrifennu ar y gloch. A dyma yw ein gweddi ni yn yr oedfa hon heddi. Heddi ar y sul agosaf at ddiwrnod heddwch ryngwladol, wi am sôn yn sydyn iawn am ddiwrnod heddwch arall sy'n cael ei gadw mewn rhai rhannau o'r byd, ond dyw e ddim yn cael ei gadw gyda ni yng Nghymru, sef diwrnod y goeden heddwch, Peace Tree Day. Mae'n cael ei gadw ar Fehefin y cyntaf ac yn gyfle annog y genhedlaeth iau yn arbennig i feddwl am heddwch. A dyma'r logo ar gyfer diwrnod y goeden heddwch. Ac fe allwch chi weld mae'r goeden wedi bwrw gwreiddiau i'r ddeiar mewn siap symbol heddwch, clefer iawn. A mi'n credu bod y syniad o goeden heddwch yn un wych iawn ac yn un awgrymog iawn hefyd. Gadewch i ni feddwl ymhellach
am symboliaeth y goeden. Yn gyntaf, mae gan pob coeden wreiddiau, ac mae gan y goeden heddwch I gwreiddiau hefyd. Ac I ni sy'n dilyn Iesu, tywysog heddwch, mae yna wreiddiau i'n heddychiaeth ni hefyd. Ac mae gwreiddiau'n heddychiaeth ni yn gorwedd ymrhydd tywyll ein hamherffeithrwydd. Smo Cristnogion yn berffeth, ond fe ddylen ni fod yn berffeth ymwybodol nad un ni'n berffeth. Yr unig un sy'n gallu'n perfeithio ni yw Duw, ac I ni mynd at ein gwaith yn y ffydd a'r gobaith bod Duw yn gweithio yno ni a thrwo ni. A dyma un o hanfodion ein ffydd ni, ein bod ni'n byw mewn ffydd ac mewn cariad mwyn gadael I Dduw ein perfeithio ni. A hawdd iawn yw I ni feirniadu bobl eraill nad yw nhw'n berffeth. Ein hanallu ni I gydnabod ein amherffeithrwydd sydd yn ein harwen ni I feirniadu bobl eraill. Y ffaith ein bod ni'n amherffeth sydd yn ein harwen ni I fyny ein bod ni'n berffeth. Ac mae'r ffaith nad yw ni'n cydnabod ein bod ni'n amherffeth yn arwen ni I fod yn anoddefgar. Y person neu'r grefydd neu'r blaid wleidyddol sy'n credu bod nhw'n berffeth yw rhai sy'n beirniadu eraill am fod yn wrong. Mae'n amherffeithrwydd ni yn dylanwadu ar ein hagwedd ni ac yn dylanwadu ar ein hymddygiad ni, ein barn a'n perthynas. Ond ein bod ni'n amherffeth, dydy ni ddim yn ddrwg. Mae yna obeth I ni o hyd, cofiwch. Mae yna efrau yn gymysg ar hyd y dydd hwnnw pryd y caiff y cwbl I berffeithio gan Dduw. Fyddwn ni'n gweddïo'r geiriau, dyled y deyrnas cyn diwedd yr oedfa, ac oes mae gennym obaith. A hynny oherwydd bod gwreiddiau'n heddychiaeth ni yn ddwfn ymrhydd ein amherffeithrwydd, a rhaid I ni gydnabod ein gwendid, a chydnabod hynny yw ein gobaith ni. Yn ail, y boncif. Boncif heddwch neu heddychiaeth. Pan feddyliwn ni am foncif a goeden, pa ansoddeiriau sy'n dod i'n meddwl ni tybed? Grym, cryfder, pendantrwydd. Boncif heddychiaeth yw cael cryfder I wahaniaethu rhwng gweithredoedd unigolion a gweithredoedd cenhedloedd. Gan mae pobl sydd yn gwneud cenedl, ac nid darn o dir ac iddo ffiniau, ond pobl, a chan mae person amherffeth yw bob person, mae hynny'n golygu bod cenedl yn fwy amherffeth na pherson unigol, oherwydd bod cenedl yn gronfa o bobl amherffeth. A mae cael dwy genedl I ddeall I gilydd yn iawn yn gwbl amosibl. Mae'n ddigon anodd cael dau berson I ddeall I gilydd yn iawn, heb sôn am ddwy genedl. A'r hyn sy'n gwneud pethau'n wath yw bod pob cenedl yn gorfod sicrhau undeb a threfn, a maen nhw'n gwneud hynny drwy ddefnyddio grym. Ond bod rhai ohonyn nhw'n defnyddio'r grym hwnnw am resymau gwbl hunanol. Tra'n bod ni'n annog Cristnogion I garu gilydd, mae'n eithriadol o anodd I annog cenhedloedd I garu gilydd. Achos taw nid person unigol yw cenedl, ond casgliad o bobl, cronfa o bobl. Tra bod unigolion yn gweithio tuag at gariad, gweithio tuag at gyfiawnder a wna cenedl. Ac mwyn sicrhau cyfiawnder, mae rhaid defnyddio grym. Mae pob gwleidyddiaeth yn wleidyddiaeth grym. Ond nid o angenraid grym arfau. Ond mae propaganda'n rym, ac mae yna rym economaidd hefyd. Ond mae gyda ni Gristnogion, fel unigolion, rymoedd ein hunain. Grym trigaredd a grym addeiant, grym amynedd a dyfal barhad, ac yn goron ar y cyfan, grym cariad. Na all dwy genedl garu gilydd, fe allan nhw, drwy gariad I pobl tuag at I gilydd, fe allan nhw fod yn oddefgar o'i gilydd. Goddefgarwch a dealltwriaeth. Duw sy'n creu'r pethau hynny yng nghalon yr heddychwr. Ffrwyth ffydd yw ffrwythau'r ysbryd.
Y trydydd peth am y goeden heddwch yw'r canghennau. Ac mae'r canghennau, wel, y ddwy sy'n mynd ar draws yn ein hatgoffa ni o groes yr arglwydd Iesu. Fe gofiwch chi bod Iesu wedi gorchymyn i ddisgyblion i godi'r groes, i ymwadu â nhw hunain, peidio rhoi hunain yn y canol, i garu gelynion i weddio dros yr rhai sydd yn ei melltithio. Na chi beth od i wneud yn dyfe? Mae gofynion yn heddychwr yn fawr. Mae Iesu'n disgwyl lot mas ohono ni, cofiwch. Roedd hyd yn oed i ddisgyblion wedi dweud wrth y rywdro, mae geiriau caled yw'r rhain arglwydd. Mae geiriau caled oedd geiriau milltir. Nid caled yw deall, ond caled yw gweithredu. Ac weitha'r modd mae rhaid i ni gyfaddau ein bod ni wedi methu ar adegau. Ac mae'r methiant hwnnw yn dod â ni at droed y groes. Yn wir, arwydd o fethiant dynoliaeth i amlygu'r cariad amlygodd Iesu yw'r groes. Mae'r groes yn sefyll fer arwydd o fethiant cariad perffaith Duw mewn byd amherffaith. Ond mae'r groes yn sefyll yno yng nghanol ein bywyd ni fel nod i anelu eto. Mae'r groes yn ein hatgoffa ni bod modd creu perthynas ehangach a dyfnach rhwng unigolion a'i gilydd a rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Mae'r groes yn sefyll yno fel arwydd o berffeithrwydd cariad Duw ac yn ein herio ni, yn barnu ac yn gwaredu am herffeithrwydd bob cenedl a phob unigolyn. Gwreiddiau, boncyff a changhennau, coeden heddwch. A'i coeden ddiffrwyth yw hon? Mae'r neges Gristnogol yn groes i wleidyddiaeth. Mae'r neges Gristnogol yn ymwrthod â grym. Be wnawn ni felly? Camu'r naill ochr a chadw mas o'r ffordd? Wel na, mae angen i ni ddefnyddio grym hefyd, ond mae'r math o rym i ni'n ddefnyddio yn holl bwysig. Ein gwaith ni fel tangnefeddwyr yn enw Crist yw atgoffa'r byd bod na rym arall, grym cariad, a denu'r byd yn ara bach tuag at y grym hwnnw. Tuedd pobl a thuedd cenhedloedd yw bodloni ar gyfiawnder, ond mae cyfiawnder yn ddim heb gariad.
Ein gwaith ni yw sicrhau bod mwy o gariad yn cael ei le yn yr hen fyd yma. Mae heddychiaeth real yn cydnabod bod angen defnyddio grym. Mae angen bod yn gadarn, mae angen bod yn gryf, ond bod y grym a ddefnyddir yn rym di-drais, grym cariad. A dyna'r gwahaniaeth rhwng y heddychwr a'r rhyfelwr, rhwng yr hebog a'r golomen, yw pa rym sy'n cael ei ddefnyddio. Grym trais neu rym di-drais, a dyna yw'r dewis tyngedfennol. Gweddiwn. Arglwydd yw, gweddiwn am heddwch yn y byd, ac am gymod rhwng cenhedloedd. Am heddwch yn seiliedig ar gyfiawnder, am barch at hawliau dynol, am ymrwymiad i ymwrthod a gormes a rhyfel, a chyfle i bawb fyw mewn diogelwch.
Gweddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr gwledydd y byd, iddynt gael doethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a gwroldeb i'w gyflawni. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r ryfel, y clwyfedig ar anabal, yr rhai y dryswyd ei synhwyrau, yr rhai y gwanychwyd neu y dinistriwyd ei ffydd yn niw, a'i ffydd mewn dynion, y digartref a'r ffoduried, y newynog, yr rhai y gollodd i bywoliaeth a'i diogelwch, yr rhai sy'n galaru am anwyliaid a gollwyd, yr rhai y gollodd briod neu blant neu rieni, ac yn enwedig, yr rhai nad oes ganddynt i'w cynnal yn eu trallod, y gobaith sydd yng Nghrist Iesu. Cyffeswn o dad nefol ein rhan ym mhechodau a diffigion y byd. Ei falchder, ei hunanoldeb, ei drachwant, ei ymraniadau a'i gasineb. Cyffeswn ein rhan ni'n hunain yn yr hyn sydd o'i le ar ein byd ni. Ein methiant i sicrhau'r heddwch y mae Duw yn ei ddymuno ar gyfer ei blant, a'n methiant i fyw'n gytun. Trigar hawrth ddim o dad, a maddau i ni. Cyflwynwn ni ti ein geiriau, ein gweithredoedd a'n gweddiau, iachau a chyfannu'r ddynoliaeth rylliedig. Rhoi ni ffydd a gweledigaeth o'r ddeiar wedi chyfannu yn dy gariad. Rhoi ni fuddod i thalwad i fod yn gyfryngau dy dangnefedd, yn dystion i Efengyl y cymod ac yn weision hedd. Arglwydd Iesu, brenin hedd, yn biliwn arnat i estyn dy frenhiniaeth dros bob ran o'n bywyd, dros wledydd y ddeiar, fel y daw pobl ym mhob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. Arglwydd trigar hawrth ddim, Crist trigar hawrth ddim. Dduw, maddau ni am elwa'r drail dioddefaint eraill, ac atgoffa ni fod gennym rym yn ein dewisiadau os gweithredwn gyda'n gilydd. Gad i ni ddewis cyfiawnder yn ein gwleidyddiaeth, yn ein heconomi, yn ein heglwysi. Cyfiawnder yn dechrau'n y man lle rydym ni'n byw. I ni cyflwyno'r weddi hon, ynghyd â phob gweddi arall yn enw Iesu Grist ein harglwydd, tywysog Tangnefedd, gwaredwr y byd, yn dysgodd i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.